Dunsanak ka Minangkabau, salam dari Sabianan TV. Carito kami carito bagurau, indak ado nan ka dalam hati. Di situ juo kami mambuek alam nan sojuak sarato rancak, untuak pailang badan nan ponek, nonton lawak tapi pasti tagolak. Indak mancacek-cacek, indak nyindir-manyindir, apo lai taingkek-ingkek. Indak carito porno, indak kaso-mangaso, nan kami hanyo tibo manghibur. Nan kami hanyo tibo manghibur. Deh, nendeh. Baa lah iduik den ko lai, ah. Korojo ndak ado. Tapanggang tangan den kan. Eh, panik den iduik ko mah. Olah api ndak lo iduik-iduik tu. Eh. Kalem je, eh. Deh, barasok baju den, kanciang. Ma buliah ko? Oh. Awak, yo? Sia namo kek? Dawaldin. Labiah jo awak. Sia ko? Sa samo-samo munin juo wak sari deh. Eh, sia lah kek deh. Idin. Ah, itu deh. Eh, Idin. Langsung sukses Idin kini yo. Baju ma lah? Masuk lah. Ondeh. Ambil dulu. Ko apo Idin kini, baru langsung Buliah awak duduak? Eh, duduak lah, Idin. Iko lah, iko lah. Iko lah. Alah. Sogan lo, Den, eh. Adek lah kayo jo Den kini, apo proyek Den kini? Tu deh. Tang lah besok ka rumah awak. Ko tampilan lah sege, yo. Lah mode urang kayo baru. Kan itu jo maleh lo awak deh. Awak biaso jo, murah. Ndak ado tampek urang kayo, ko murah baju e. Ko di rumah Yana bali ko. Bara lo bali deh? Bara ne? 3 juta. Hah? Bonang e jo. Bonang e 3 juta? Bonang e jo. Wih, iyolah sukses godang kini. Murah ne. Ha. Ko Ray-Ban, Ray-Ban, ha? Di Balobo bali ko. Tu bara lo bali kacamato deh? Ko. Hah? 200.000 kaco e je. Cih. Iyolah kayo godang kini yo, Din. Agiah lah proyek deh, Cak. Murah ne. Bisuak, bisuak diagiah proyek, sok. Patang lah ka rumah, sok. Ndak ado korojo kini doh, sagak payah cari korojo kini lai. Yo leh, taraso awak lah baliak lo awak di situ. Nyo a proyek kini deh? Ha, tu. Sok lah, kito sok. Deh, Din. Kecek jo lah, a proyek an kini deh. Lah ponek rumah sek ah. Den ju tagak bini kini deh mah. Sudah lah kawan-kawan den lah bini so deh. Aden jo yang alun lai. Kecek lah. Tanah lah ado karajo. Tanah? Jua tanah proyek den? Indak. Nyo modalnyo ko godang. Pi cayolah jo ambo. Hah? Cayolah, ko ambo, ambo ini mah. Iyo. Ha, jua tanah ambo tamo. Ha. Kini taboli 10 tanah. Baa caro deh? Kok oto ah, ndak tanyo, coliak ah di rumah tu, ha. Lah tigo ati lah tu. Eh, pick up lai saduai ado. Deh. Ha. Yang pintu duo deh kan? Duo pintu eh. Eh. Digas mambu langsuang eh. Ha, tak ado dah, Bu. Ado. Yo, kecek lah. Ah, proyek Idin deh, jua tanah, jua tanah deh. Lai ado tanah, Mak. Lai banyak, tigo petak kini deh. Ah, datanglah ka ambo beko. Kini ajo lah kecek sakali. Ah, deh. Investasi ko, ah. Investasi? Yo. Iden ko a sabananyo kini ko? Aden main Binomo kini. Binomo? Yo. Wih. Investasi situ eh. Ah, itu Binomo, Binomo deh. Dapek wak biko misalnyo wak investasian 1 juta, profit wak 10%. Cubolah, Ju. Iyo lah sabono kayak itu deh. Eh. Kuah. Caliak di rumah, oto. Honda. Yang pintu duo tadi deh. Kereta ndak baroda ado lo. Oh, yang oto ndak bakaco lah ado lo. Lai, lai ndak ado lo. Eh. Ndak bapintu ado. Yang ndak baplat? Banyak. Urang ngecek samakin sangenek pintu eh, tu samakin mau oto deh. Oh, cek lah. Eh, yo tagak pulo main aplikasi Honomo-Honomo deh. Ah, namo tadi? Bonomo. Eh, Bonomo. Bohomo, Bohomo. Ba, Idin nyo dak yakin doh. Eh, Idin a namo Idin kini ko? Tapi Idin Ken. Wih. Ko ambo Idin Ken, eh? Iko yang Idin Ken deh, iko, deh. Yo, picayo ka Idin kini ko. Beko den jual tanah den cek lu deh. Pucuk lamak deh, leh. Jadi, jadi. Beko den jual tanah den tigo petak deh lu. Lah. Sa. Ayo, makasih banyak deh. Lah. Lah. Eh, kato tak nambuk ah. Tu kama Idin tu deh? Ka di tu nasib tu. Setel lah, di rumah ado setel. Ko iyo, den jual lah tanah den cek lu yo. Bia jadi ka urang kayo lah den. Halo, Mak. Baa kaba, Mak? Inyak ah, awak ado yang ka kecekan saketek ah. Tanah yang di Lubuak Minturun deh, ndak awak jua kan? Yo, awak ado bisnis lagi ni saketek ah. Yo, dalam saminggu baliak modal sakali deh. Alah, assalamualaikum. Yes. Jadi urang kayo jo den. Babini lai, babini. Bagolek lai. Tu, eh. Eh, dak, Um. Ko dek ang wah. Iko ado, Um. Dia satu lagi jadi urang kayo dia mah. Deh. Jadi urang kayo satu lagi lah. Ndak kasian ang. Jago lah lu. Kasian baa lah. Den ikuik tu ah. Binohomo. Binohomo? Alo, Amang. Eh, tu ndak sampai utak ang kiun doh. Binohomo. Bisuak lah den jalan kang. Bisuak saminggu lai lah, ang caliak lah. Lah jadi urang kayo godang den lai. Di Binohomo kayo ang dek tu. Deh. Bagolek den deh, Mang. Tak cayo den doh. Eh, kalau dak picayo ang baa nyo den deh. Lah, den pai lu. Den jadi urang kayo cek lu. Jadi urang kayo ajo. Den ndak kasian ajo. Balobok tadi lai ndak talago kapalo siko. Lah, indak kasir. Ndak ado nan sempeng tanah tu. Ah, mungkin kapalo nan sempeng tadi deh. Kasian deh. Lai ndak kasian ah. Dek tadi dek lari jo kamari, sep. Buh. Talago kapalo situ ndak. Dek alai dah. Oi, Daung. Adeh. Ah, lah lamo dak suo ah. Wah, ang nan mangajuik-ngajuik ajo. Aku yo steady gaya ang mah. Tak ado, biaso mah deko jo eh. Di ma bali baju ah? Ko? Hah? Lah amai ha. Weh. Iyolah bayu iduik ang pak den mah ya. Duduak den ya. Ah, duduaklah, duduaklah. Eh. Eh. Ah, kaba lamo ndak suo ah. Eh, kalau kaba ditanyo nah, dia nah, alhamdulillah, sehat-sehat ajo eh. Ha. Merdeka juo. Batu. Liek deh, nyak. Bah. Ah, perbedaan ni, Din. Ah, den caliak. Iko bacamato, bara bali camato ah. Eh. Iyo gagah camato yo. Solang namo yo. Ni. Cubo lah sek lah. Cubo lah sek lu. Ah, iyo. Jalan mano? Jalan mano? Cek lah beko. Deh, laki ko manyalang payah amek empak den mah. Bara boli nyo ukuran ko? Bara? Ko 3 juta ko. Udeh, mahal lah, Mang. Kacamato juo deh. Kacamato juo deh. Dima dapek dang piti deh. Nuik lah ungkran jo den, sok. Den baok ungkran sek. Kama ka den turuikan? Ang lah jaleh ndak ado doh putuih-putuih di Pulau Lobo jo nampak dek den. Kama ka den turuikan? Pulau Lobo deh, turuikan ka bawah, turuikan ka ateh, tu jo. Tu sisi di muko, di balakang lun kurang coliak. Ah, di balakang, eh. Balakang lah di pungguang tu, ha. Banyak piti den kran, jan salah-salah, kran coliak, kran rekening den nak, ha? Coliak, ha? Ndak usah lah den coliak-coliak rekening den. Coliak, ha? Ndak paralu den, ndak paralu den, ndak paralu doh. Ah, kayo lah rekening den ndak. Eh, ya, ye. Tu kini abih nisang kini. Ado nampak den kran jual tanah 3 hektar, plak nan ka jadi plak sawit. Kuah. Waang punyo tu? Ah. Kuah. Sian ang, Mang. Lah. Samo ni Idin tadi lah, si Idin lalu tadi, balobok siko ah. Alah, itu lo inyo. Inyo dek nuik langkah den neh. Onde. Ah, langkah den ado duit ni. Langkah ah, mek tu gen ya. Ah, nan saboneh korojo ang deh. Tanah ado urang situ ah, nan sawit, plak sawit dah. Ah, nan korojo ang kini dah. Ledo modal ungkran. Dibaok ungkran sek, yo. Ditunjuk ungkran cawe. Ah, aku penasaran lo den nah. Bino homo. Oh, iyo, iyo, iyo. Patuiklah Idin nyo. Ado ka kawin, kawin, kawin nyo lalu tadi dah. Seminggu ungkran jua tanah, seminggu sudah tu baliak modal. Deh, rancak juo deh ah. Ha, cubolah. Itu ang kakok dah. Itu kakok ini. Tanah 5 hektar nan untuak plak sawit, plak kambi situ nah bawok eh, lah ado limo iku. Yang di situ nah kelompok tani bawok sajo. Oh. Itu deh nyo mode-mode bubu bawok eh. Ah, tu untuak korojo di plak kambi den suak deh. Oh, situ ambiak bawok deh, bawok ka situ. Yo. Oh, bitu. Itu piti hasil dari bino homo deh. Onde. Yolah, lamak deh ya. Lamak je den. Wah, mano beli kuju kaki den lah, ha. Ha. Goyang-goyang ni tu. Ha, tu? Ha. Ah, dapek piti. Den dapek ko pagi lah penganyi den deh, ah. Dapek kan ndak banti. Ha. Siang beko tu lah caliak bawok lah den ka plak kambi situ nah. Caliak juo den, caliak-caliak anggota den, ko jo le boneh ndak, ko ndak boneh, ko jo tampa palo eh. Ha. Ke plak sawitnyo, mode tu lo deh. Ayo bayu dek ya. Yolah banyak piti ang pak den mah ya. Nyak. Maleh den kan. Cubolah sok. Dah lah den cubo, kok iyo mode itu nyang namo eh, den cubo lah kok iyo. Tapi den pikir-pikir lah dulu, Mang. Raso-raso nan ka indak den raso eh. Iyo, iyo. Ah, tapi den pikir-pikir kan buliah dak ang dak? Ah, buliah dak indak lo eh. Andak bitu doh, ang nantilah di siko. Den tolong kan sok. Iyo, telah kok ang tolong, kok baa lah caritonyo eh. Cubolah mah. Ah, jadi, jadi. Ang nanti siko deh. Ha, di. Aden colek aia sawah tu lu. Ha, di, di, di. Tak leh masuak aia tu, ado aia dak lepas ni, empak ado nah. Nak iyo lah, poi dah cik lu ah. Ah, yo, tak baa doh. Lah. Lelok, lah. Lelok jalan. Lah, nanti siko. Ah, jadi. Piti nak ado piti ketek tu, maleh lo awak deh. Eh, ndak baa, ndak ado agiah tu. Maleh lo awak deh. Lah. Eh. Yo, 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 yo. Ih, ai, ma. Banyak lagi, ma. Mua tu. Banyak iti, ma. Patuiklah nan Idin no lagi. Oh, cebok nyo siko. Heh. Den ka kawin. Oke lah. Oke, nan sawah lu. Dibuek umah. Mode iko. Ah, digendeng lah iko saketek. Ah, lo jadi. Eh, dek alang lah. Deh, kau ni otak ni kibo emang. Kau ni otak dek alang. Itu ah, dek Idin Ken dah. Alah. Kibo pajo deh penipu. Penipu baa kini wah. Kojo deh manipu-nipu urang. Tu ah, baru kau ditangkok dek polisi contoh lu ado berita. Deh. Ah, padahal tanah lah den jua dah. Untuang den lun magiah piti nyo leh. Iyo. Kalau ado agiah piti, lah rugi gadang den. Ah, kini waang baa? Lobih leh, tanah tajua. Eh, ndak jadi bagolek dah leh. Ha, goseh lah dang, lamak.